Hola, hola, muy buenas tardes a todos mis amigos de las redes sociales en TikTok, YouTuber, en Facebook. Estamos con Forrockmanía Perú. A pedido de un amigo desde el sur de Bolivia, un saludo para la gente de La Paz, Bolivia y sus ciudades, me están pidiendo unos tutoriales de cómo grabar Máximo Paitán, sus sonidos, quieren algunos. Bueno, hoy ya te voy a enseñar. Dale tu like y coméntanos, danos tus gracias o saludos, de donde quieras, y te responderemos en los comentarios y damos números a las personas que de repente no quieren saber. Y no, ahí voy a dejar mi número, deja en la descripción, escríbeme, puedes darme tu número para orientación, ¿no? De repente no sé manejar mi teclado, tengo otra serie, una SX, no sé los manejos de una 1100, ¿no? Si quieres asesoría personal, dame una llamada y bueno, por videollamada te indico cómo se hace esto y damos solución a todos los problemas. Bendito sea Dios, a todos los suscriptores que todos me escriben y les doy el alcance del conocimiento para darles a ustedes la ayuda que les brindo. Bien, aquí estoy acá empezando. Ya, activo el acompañamiento. Me voy aquí más rápido, mira, vas así. Machucas un truco rápido. 78. Actívalo nada más, 78, estilo 78. Y montas encima, 005. Ya. Ahora, vamos al punto. El sonido, mira, vas con 61 violín. Y 61, ¿no? Y en su encima, 172. 172. Ese es el brass de Paitán. Ahora, ¿quieres darle más matiz? Bien, Paitán me enseñó así, de esta manera. Te lo comparto porque yo he sido el alumno de él. Machucas función 11, dice más volumen. El volumen está en 75. Él lo añade a 85. ¿Ya ves? Bien. Ya. Ahí tenemos el brass de Máximo Paitán. Dale Harmony. ¿Ves? En el actual, en esto, él programaba en el tiempo 171. ¿Ves? Ahí. Ya, voy a grabar y te voy a enseñar. Machuca 3 veces acá. 1, 2, 3. Ahí dice OTS. Guardas al primero. Ya. Ahora, ¿quieres el otro brass de Máximo Paitán? Vas función 12 menos 1. ¿Ya ves? Bien. Ahí está el otro. Lo guardas al banco 2. Ahora vas función 12, regresa al normal. Ahora el otro, quieren saber el otro sonido, es la trompeta. Está en 172, ¿no? Retrocedes a 169. ¿Ves? Ese es. El número es en 168, trombone. Lo activas en aquí. Ahora, si quieres tocar la canción Necesito Más de su volumen de Máximo Paitán, vas octave en el función 12 menos 1. ¿Ves? Y guardas a la 4. Y vamos a probar los sonidos que yo he grabado. Espero que te sirva este tutorial chiquito. Dale tu like y coméntanos. Y dice así, nos despedimos. Forrockmanía Perú. Ya sabes, escríbeme, dime profesor, necesito tu número, oriénteme o no sé. Y si tienes tu voluntad en tu corazoncito, dices, ¿sabes qué profesor? Te doy una ofrendita de amor, si me indicas tal, no sé manejar la SX, no sé manejar mi 340 o mi 1100, ayúdame. Entonces ahí escríbame y yo les voy a responder y les voy a dar el número para contactarnos personalmente.
sonido en fa mayor. Trompeta toca paisa. Guíate todo lo que como te indiqué, y si no entendiste retrocédelo en el video, ¿no? Compártelo y estúdialo. Recuerda, somos Folk Rock Manía Perú. Bendiciones.